Shalom. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan. I bas berngi enda sibengketi me Pekan Kebaktin Keluarga doanta i bas berngi si pelimaken. Turang ras senina, mari dage radu ras kita rende arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 282 ayat 1. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan Penebus. Aku enggo selamatkenndu arah lias atendu. Keleng-keleng atendu aku, si perkap ngaruhndu bangku, lias atendu lanai terpilasi, kupuji Kam tep-tep wari. I bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia, perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Tapi adi lit i bas kam si kurang kepentarenna, ertotolah ia man Dibata si mereken kepentaren man bandu. Sabap Dibata kap mereken kepentaren man kerina jelma alu melumbar dingen dem perkuah ate. Turang ras senina, mari dage radu ras kita rende arah Kitab Ende-endenta GBKP nomor 270 ayat 1. Pujin man Dibata si enggo mereken kejuah-juahen man bangsaNa. Dibata kap si Mada Kuasa, merintah kerina si nasa lit. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Tuhan. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Dibata kap si mereken pemerentah guna mimpin bangsaNa. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina Dibata kap si masu-masu bangsaNa segelah nggeluh mejuah-juah. Kerina anak Tuhan, pujilah Ia. Kerina anak Tuhan, pujilah gelarNa. Kerina bangsa-bangsa, pujilah Tuhan. Kerina bangsa-bangsa, pujilah gelarNa. Pengakun dosa erkiteken kurang notoken pemimpin bangsana. Ula kal sempat pemimpin-pemimpinndu jadi pemberontak janah erteman ras pinangko. Kerina ia ngaloken sogok, janah rangap nandangi pemere kalak. La pernah ibelana anak melumang i bas pengadilen, janah la ia nggit megiken pengadun diberu balu-balu. Kekelengen Tuhan, enggo nge sedekah enda sitatang-tatang pemimpin bangsanta arah pertotonta, segelah jadi pemimpin si erkemalangen man Dibata? Ngaku kami, o Tuhan, sedekah enda kurang tutus i bas natang-natang pemimpin bangsa si enggo iberekenNdu, subuk arah pertoton bage pe arah perbahanen kami. Mari tole siakuken dosa-dosanta arah ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 362 ayat 1. Alengindu aku bas dosangku, alemindu aku bas lepakku, o Tuhan sasap nin. O Yesus sasap nin, alemi dosangku. Berita kerna pengalemi dosa. Turang ras senina, alokenlah pengalemi dosa idur Dibata nari. Tole nina Dibata, "Marilah maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi bentar bagi kapas." Sipuji Tuhan, i bas enggo ialemiNa dosa-dosanta, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 184 ayat 1 ras 2. Yesus Tuhanku, njaminisa, kerina dosangku tebusina, geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Ope lenga sibenaken renungenta, mari radu ras kita lebe kerina ertoto. O Dibata, si Mada Kuasa i bas kegeluhen kami, tetap kami denga ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, sebab igejapken kami denga seh i bas berngi si pelimaken enda, kami kerina anak-anak Tuhan, rikut ras pertua diaken pendeta kerinana, enda isempatken kami muji ras memuliaken gelar Tuhan. E maka Tuhan, i bas kesempaten berngi si pelimaken enda pe, iarapken kami min Tuhan tetap si ngajari kami, terlebih kerna kemahenNdu si nehken kataNdu i bas berngi enda pe, berekenNdu man bana kepentaren, gelahna seh waktuna kari iberekenna ijelaskenna kerna kataNdu ngenai kebenaren kerna kata Tuhan. Endam toto ras sembah kami, i bas berngi enda tetap kami erpengendes man baNdu, erkiteken AnakNdu Yesus Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, kerna renungen si enggo itentuken bas berngi enda, ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas Kitab Masmur, Masmur 72, menaken ayat 1 seh ayat 7. E me kerna pertoton guna raja. Mari siperdiateken pustakanta, ibacaken kami jenda nari nina bagenda. Pertoton guna raja. I bas Salomo nari. Ajarkenlah man raja undang-undangNdu, o Dibata, bereken min man anak raja kebujurenNdu. Gelah iperentahkenna bangsaNdu alu mehuli, dingen irajaina kalak musil alu bujur. Dame dingen mehumurlah negeri enda, dingen kerinalah ngenanami kebujuren. Irungguken rajalah kalak musil alu bujur. Isampatinalah kalak si kekurangen, italukennalah kalak si nindihsa. O Dibata, isembah bangsaNdulah Kam. Kidekah matawari ras bulan ersinalsal denga, kerina kesusuren muji Kam gelah. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbalmbal, bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Gelah kebujuren erdalan kidekah geluhna, dingen kemakmuren tetap kidekah bulan ersinalsal. Seh jenda me kerna oratenta berngi enda. Salom, mejuah-juah man banta kita kerina. Kerna renungen i bas berngi si pelimaken enda, enda ndai enggo jelas ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i Masmur 72 ayat 1 seh 7, alu tema si enggo itentuken, e me ertoto guna pemimpin bangsa. Ertoto guna pemimpin bangsa. Nah, senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta, i bas wari si pemena seh wari si pepituken, kita perpulungen kerina enda iarapken moderamen bage pe iarapken runggun man banta kerina, gelahna saling bergantian, ntah pe secara serentak kita notoken i bas inganta, rumahta sekalak-sekalak, ntah pe i bas i japa pe kita ringan kerna keberadaan, ntah pe kerna kepemimpin bangsa ras negaranta enda. Nah, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, pemimpin bangsa kita, adi nai langa bo lit ikataken pemimpin, tapi ikataken raja. Raja i bas, baik i bas Raja Daud, bage pe i bas Raja Salomo. Enda kerina ibuat ntah pe ipilih i bas rayat nari, ntah pe raja ipilih i bas keturunenna nari. E me kenca ngadi Raja Daud itentuken, ilanjutken oleh pemimpin si berikutna, e me Raja Salomo. Tapi lain halna i bas negaranta masa si gundari enda, pemimpin bangsa e me sama dengan pemerintah. Pemerintah ntah pe pemimpin bangsa Indonesia, negaranta, lit erbage-bage ia, baik ia pemerintah pusat, ntah pe ikataken pemerintah ntah pe pemimpin si ringan i ibu kota negara. Bage ka pe pemerintah ntah pe pemimpin negaranta enda ntah pe bangsanta enda si lit ia i bas tingkat sada, e me si berdomisili i setiap provinsi seluruh wilayah negara Indonesia. Seterusna, senina ras turang, adi siori kerna daerah kedudukenna, pemerintah enda pe lit denga ka i daerah tingkat sada, lit i tingkat dua. Nah, adi tingkat sada ndai provinsi, i tingkat dua ntah pe ikataken kabupaten kota. Nah, adi tingkat kabupaten ntah kota, enda lit denga kelanjutenna, e me pemerintahan daerah ntah pe tingkat kecamatan. Nah, senina ras turang, adi bas negaranta asal usul pemerintah, baik ia i bas pemerintahan pusat, provinsi, kabupaten kota, ntah pe kecamatan, enda sumberna dari rakyat, dipilih untuk kepentingan rakyat. Nah, sesuai ras renungenta sendah, e me kerna ertoto guna pemimpin bangsa. Nah, enda kita isuruh ntah pe sibahan renungen kerna notoken pemerintahenta si lit i bas daerah tingkat pusat, bage pe tingkat provinsi, selanjutna i tingkat kabupaten kota, bage ka pe i tingkat kecamatan. Gelahna sedaya mungkin pemerintah, baik ia presiden dan wakil presiden, si lit i bas pemerintahan pusat, ras bage ka pe segenap sejumlah menteri, gelahna iarapken ia ngelaksanaken tugas si totoken, gelahna banci ia bersikap adil dan bijaksana si enggo ibebanken man bana. Bage ka pe kerna pemerintahenta, enda sitotoken kerna pemerintahan daerah si lit i bas provinsi, khususna daerah Provinsi Sumatera Utara, e me kap si ngepalai jenda gubernur ntah pe ras wakil gubernur. E maka kerna doanta enda sitotoken pemerintahan daerah provinsi, bage pe gubernur ras wakil gubernur, sitotoken gelahna masa-masa sulit bangsa ras daerahta, khususna Sumatera Utara, gelah banci ia ndalanken tugas sentudu ras peraten Tuhan, takut akan Tuhan. Gelahna iarapken kerina pemerintahan si lit i bas daerah Provinsi Sumatera Utara banci ilaksanakenna tugasna sesuai ras aturen si enggo ibebanken man bana. Bage ka pe senina ras turang i bas kekelengen ni Tuhanta, pemerintahenta enda lit i bas daerah tingkat kabupaten ntah pe kabupaten kota. E me daerah-daerah kabupaten si terkhusus kita, khususna kalak Karo, e me Kabupaten Karo. I je lit i pemerintahan yang si ikepalai, dipimpin oleh bupati ras wakil bupati, bage ka pe segenap perangkatna, rikut ras kepala-kepala dinas sekalian kerinana. E maka i bas kesempaten enda, kerina iajuk kita, mari sitotoken dirinta, keluarganta, bage ka pe pemerintahenta si lit i bas daerah kabupaten, baik ia sebagai bupati, wakil bupati, bage ka pe segenap sejumlah kepala-kepala dinas si lit i bas daerah kabupaten, khususna Kabupaten Karo. Jemaka seterusna ka pe kerna pemerintahan daerah si paling rendah, e me si lit i bas daerah tingkat kecamatan. Wilayahta kita berada di tingkat Kecamatan Medan Tuntungan. Enda iarapken si nipimpin oleh Kecamatan, Camat Medan Tuntungan, rikut ras perangkatna kerina, bage ka pe lurah, la ketadingen ras kepala lingkungenta. E maka siarapken i ja pe kita ringan i bas daerah wilayah Kecamatan Medan Tuntungan, enda siarapken maka i bas kesempaten wari si pelimaken enda, enda khusus kita notoken kerina perangkat-perangkat tugas, baik pemerintahan pusat, daerah, kabupaten, kota, bage ka pe i bas tingkat kecamatan. Enda siarapken gelahna ia erdalan alu mehuli, janah rikutken ras tugas beban si enggo ilaksanakenna, sitotoken gelahna ia banci bersikap adil, jujur, bage ka pe bijaksana dalam hal mengatasi kerina dampak si lit i bas daerahta si masa-masa gundari enda. Melala i jah i je si begi kerna ketidakadilan, ketidakpastian, ketidakjujuran. Siarapken maka i kenca kari selesai pekan doa GBKP enda, enda lit siarapken hasilna, gelahna Dibata si masu-masu mereken kejuah-juahen man kerina pemerintahenta, baik ia i bas tingkat daerah, bage pe ku tingkat provinsi ras ke tingkat pusat. Nah, senina ras turang, kerna doa, doa itu adalah memberikan napas kehidupan bagi orang yang tidak mengetahui tentang doa kita. Enda siarapken maka doa-doa yang kita sampaikan kepada Tuhan itu didengarkan oleh Tuhan dan dilaksanakan, demikian juga bisa diharapkan yang kita doakan itu membawa hasil yang positif atau membawa hasil guna bagi bangsa ras negaranta. Bage ka pe senina ras turang i bas kesempaten enda, kerna perlu ka sitotoken, ntah pe sibawa ku renungen, baik i bas doa pribadi, bage pe doa secara keluarga, e me kerna persinget, kerna bahwa pada tanggal 23 September si reh enda, adi la lit alangen, ntah pe enggo pagi situasi dan kondisi daerahta stabil ia i bas COVID-19, e maka iarapken i bas tanggal 23 September 2020 enda, enda ilakoken secara serentak pilkada, e me nandangi pemilihan si 270 daerah, e me siwah provinsi, 224 kabupaten ntah pe kota, ras 37 kota, guna ilaksanaken memilih pemimpin daerah. Gelahna rakyat notoken ras memilih si erpalasken si ngena ate Dibata. Enda siarapken bage pe kerina kita mengharapken bahwa i bas bulan-bulan September enda pagi si reh enda, i bas kebiaren-kebiaren si lit i bas paksa si gundari enda, enggo aman situasi ras kondisi, kemungkinan banci ilaksanaken pemilihan secara serentak i bas si tentuken e me kap siwah provinsi, pemilihan untuk jadi pemimpin daerah. Nah, senina ras turang i bas gelar Yesus Kristus, mari dage kita kerina perpulungen ikut muat bagin guna notoken pemimpin bangsanta ringan ras si ertugas i bas daerah, bage pe ibu kota, baik ia i tingkat provinsi, bage pe tingkat kabupaten, gelahna seterusna i daerah kecamatan, seh ku tingkat kelurahan ntah pe desa. Siarapken maka kerina enda maba kiniulin man bangsa ras negaranta, terlebih man banta umat Kristiani si lit i bas daerah Sumatera Utara. Bage ka pe rikut sitotoken kerna pemimpin i bas secara gerejawi, e me pemimpin i bas pusat Moderamen, khususna untuk gereja GBKP. Enda siarapken maka pemimpin-pemimpinta, katakenlah sebagai ketua Moderamen, ntah pe si terlibat ia i bas tingkat Moderamen, tingkat klasis, tingkat runggun, bage pe kerina pendeta rikut ras ketua-ketua bagian, ketua klasis, bage ka pe ketua runggun. Enda sitotoken gelahna i bas dungna pagi Pekan Doa se-GBKP enda lit mbawa hasil si positif ntah pe mbawa hasil yang lebih baik, termasuk kerina ntah pe pengurus-pengurus kategorial si lit i bas runggunta, terlebih bage ka pe kerina BPMR ras pengurus-pengurus Mamre Runggun, Moria Runggun, Mamre Runggun, Permata Runggun, bage ka pe lansia ntah pe setun, enda sitotoken gelahna ia banci berbuat yang lebih baik, bage pe saling mendoakan, gelahna dari doalah bisa kita memberikan motivasi kepada kerina si lit terlibat i bas untuk memajukan, khususna untuk gereja GBKP i bas daerah wilayah Indonesia. Jadi bagem senina ras turang, sitik gia kata enda, iarapken kami, iarapken kita maka lit hasil i bas dungna kerna kebaktin kita ntah pe pekan doa si pelimaken enda, enda kari berkelanjutan doa-doa berikutna i bas wari-wari si reh enda ntah pe wari si peenemken. Enda sitotoken gelahna kita kerina jabu-jabu i bas kerina sektor ntah pe i bas runggun Bena Meriah iberkati Tuhan, dat mejuah-juah, bage pe sehat kita, baik kita bisa berpikir dengan baik, bisa kita melaksanakan perbuatan sehingga kita sehat, bisa berhasil untuk memuji dan memuliakan gelar Tuhan. Salam mejuah-juah, salam sehat man banta kita kerina. Mari ras kita ertoto. Iumputi kami, Tuhan, pertoton kami i bas paksa enda, i bas berngi enda, ngadi gia kemahenNdu erbelas, tapi Tuhan tetap la ngadi kerna mempersingeti kami kerina kemahenNdu bage pe kerina perpulungen, i japa pe ia ringan, gelahna i bas wari-wari berikut enda, kenca ersada i bas toto, bage pe ersada i bas kiniulin, enda maba secara kemajuan man kami kerina, khususna Runggun Bena Meriah, bage pe secara umumna, e maka kerina anggota GBKP Bena Meriah. E maka Tuhan, iarapken kami, berekenNdulah kepentaren man kami kerinana, gelahna reh ngasupna kami memuji ras memuliaken gelar Tuhan. I bas si enda kerina, alemi Kam salah lepak ras perbahanen kami, tetap kami ngataken bujur man baNdu, rikut ras keluarga kami, arah AnakNdu Yesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Marilah siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras kerina paksa i doni enda. Nintalah, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken i kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, Peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen Tuhan, seh me paksana kita ngataken bujur man Dibata arah persembahenta. Kata Dibata si jadi palas man banta e me kap, ngataken bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini. Masmur 50 ayat 23. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, mari radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 171 ayat 1. Gelar Tuhan Yesus Kristus lit sesi rasa lalap. Gelar Yesus maba dame, keriahen si tetap. Pemasu-masuna lit me man kerina manusia. Idilona kita kerina ku bas kesenangen e. Mari dage sibengketi pertoton persembahenta bage pe ras syafaat. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, o Tuhan, i bas kami enggo ngelakoken pekan doa kami i bas berngi pelimaken enda. I ja igejapken kami i bas penemanindu, i bas kebaktin kami enda, enggo ka banci ilakoken kami i tengah-tengah jabu kami sekalak-sekalak. Dingen tuhu meriah ukur kami, Bapa, maka Kam min tetap masu-masu kami, gelah kai si enggo ibegiken kami, banci iangkai kami alu payo, janah banci pakeken kami i bas kegeluhen kami. Tek kal kami, Tuhan, i bas si e kerina datken kami kemalemen ate, si rehna i bas Kam nari saja. Bage pe Bapa, i bas kesempaten enda sada bagin i bas kami ndai enggo persembahken kami jadi persembahen kami. Enda pe Kam masu-masusa, Tuhan, ajarindu kami makekensa, gelah arah persembahen kami si sitik enda pe tuhu-tuhu banci pembarken Berita Si Meriah. Bage pe, o Tuhan, si tading i bas kami pe mindo kami ipasu-pasundu, gelah enda banci ertambah-tambah i bas kami. Ajarindu kami makekensa, Bapa, gelah enda banci mereken keriahen ukur, kemalemen ate man kami, janah i bas si e, Bapa, tuhu-tuhu ermulia gelarNdu si badia. Bage pe, o Tuhan, i bas perdalanen negara kami, i ja i bas rencanana ilakoken me pilkada serentak i bulan September 2020 enda. I bas si enda pe, o Tuhan, iendesken kami man baNdu, makana Kam si ngaturkensa, Bapa, gelahna enda pe kari kerina banci ilakoken erdalan sue ras si ngena ateNdu. Bage pe ertoto kami kerna pemimpin-pemimpin bangsa ras rakyat Indonesia enda. Bapa, ertoto kami, maka Kamlah tetap si masu-masu pemimpin bangsa, subuk pemimpin pusat, provinsi, kabupaten kota, ras desa, segelahna min kerina kegeluhenna ras anak-anak jabuna lit i bas kejuah-juahen. E maka berekenndu ia kepentaren, Bapa, berekenndu ia kengasupen i bas ngaturken kerinana, gelah ia banci jadi sekalak pemimpin si meteh orat geluhna banci mehuli, bujur, adil, dingen nggit ngelai ras mediate dingen kepate nandangi kiniseran rakyatna. Bage pe, o Tuhan, man bangsa kami, bangsa Indonesia enda pe, i ja gundari sangana lit virus corona, i bas enda pe, Tuhan, ipasu-pasundu kami kerina rakyat Indonesia enda. Berekenndu kami kepentaren i bas kami bertindak. Berekenndu kami kengasupen i bas njagai diri kami, Bapa. Gelah alu bage, i bas kondisi si bagenda rupana pe, banci kami tetap bertahan, dingen tetap ngasup kami muji ras pemuliaken Kam i bas kegeluhen kami. Gelah namin, Bapa, i bas tengah-tengah bangsa kami enda pe, datken kami kedamen, dame sejahtera si rehna i bas Kam nari, tetap mpersada kami, guna kami banci tetap ersada, guna tetap kami ndalani kegeluhen kami bagi si ngena ateNdu. Bapa kami i Surga, sampatindu kami, Tuhan, i bas ngalaken perbeben kami, berekenndu kami dalan pulah, Bapa, gelah kami tetap datken keriahen ukur ras kemalem ate, janah tetap kami ngasup muji ras pemuliaken Kam i bas kegeluhen kami. Bagenda pertoton kami, Tuhan, reh kami i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpadanen man Dibata guna notoken pemimpin bangsa. Ertotolah, isehkenndu sapaat, pemindon, pertoton ras pengataken bujur man Dibata guna kerina manusia, guna raja-raja ras kerina si erkuasa, gelah banci kita nggeluh senang dingen dame, erkemalangen man Dibata alu lagu langkah si payo, enda me si mehuli dingen si ngena ate Dibata, si ngkelini kita. Kusehken pertotonku guna pemimpin bangsa, gelah pemimpin bangsa ras seisi jabuna nggeluh i bas mejuah-juah. Kusehken pertotonku segelah pemimpin bangsa nggeluh erkemalangen man Dibata i bas ndahiken dahinna. Sangap kal bangsa si ipimpin kalak si erkemalangen man Dibata. Bali min raja ras udan si naktak i bas mbal-mbal bagi udan meder ngelitapi juma-juma. Guna mpeteguhi perpadanenta, radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 227 ayat 1. Dari seh kita ku pertoton Tuhan, marilah ertoto kita bagi si niajari Tuhanta Jesus Kristus. Nintalah, O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari enda. Alemi salah kami, bagi ngalemi kami salah kalak empak kami. Ola baba Kam kami bas percuban, tapi olangilah kami bas si ilat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah dingen bengketilah kegeluhenta. Tetaplah buat baginta guna notoken pemimpin bangsa, guna pegegehi Kam, alokenlah pasu-pasu si rehna i bas Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kita, siang ayo Dibata ersinalsal i babonta, janah melias ateNa ngenehen kita. Itatap Dibata ku kita, janah malem ateta ibahanNa. Amin. Amin.